Na miho desaroyo pa locual ta trata autismo aki na Aruba, a aproba via di Conseho di Minister e apoyo na Autism Speaks, cu ta trahando hopi di cerca cu Fundacion Autismo di Aruba, pa asina nos apoya e organisacion aki pa bin haci un analisis nacional riba e situacion di autismo na Aruba. T'asina cu e noticia aki naturalmente ta uno hopi alentador, pasobra cu e ta pas tambe den e maneho di e gobierno aki, pa asina nos por haya data, nos por haya stadistica di e cantidad di personanan cu tin e condicion neurologico aki particular aki na Aruba. Y for di esey, algun siman pasa nos a anuncia e apoyo di gobierno pa cu e estudio aki. E apoyo di gobierno den e caso ey lo consisti di parti di departamentonan cu ta resorta bou di e tres diferente ministerionan. Nos papiando di Volksgezondheid, nos papiando di Directie Onderwijs, di parti di Departamento di Asuntonan Social, algun NGO's, por ehempel e Fundacion Autismo mes tambe aki na Aruba, na unda cu lo contribui cu informacionnan, estadisticanan necesario pa asina nos por tin e analisis nacional haci riba autismo na Aruba. Banda di esey, mi mester menciona cu e analisis aki na un cierto momento lo ta mara na un strategia nacional. Anto pa tal motibo awe nos a yama tambe, mi ta kere importante pa medionan di comunicacion ta na altura di esaki, ta asina cu World Health Organization a recientemente a pasa un resolucion na unda cu paisnan cu ta asocia of paisnan cu ta miembro di World Health Organization lo ta raportando, mescos cu por ehempel den Kinderrechtencommissie of Mensenrechtencommissie, lo ta haciendo raportahe na World Health Organization riba e situacion di autismo pa Aruba. Bisando esaki, Aruba como parti asocia tambe, como miembro asocia di World Health Organization, lo ta raportando tambe na World Health Organization, cual ta haci nos mas responsabel y ta pone nos un plataforma di raporta cu scrutinio mas responsabel pa nos pais. Pa Aruba, esaki naturalmente ta un bon noticia, pa motibo cu nos lo bay cumpli cu cierto requisitonan cu finalmente despues di un raportahe lo bini beleidsadviezen, anto a base di esey bo por continua cu bo plan nacional. Den e resolucion aki, mi ta kere lo ta importante cu e Aruba na momento di raporta bo ta haci esaki den un forma integral. Bo ta haci esaki hunto cu e departamentonan di educacion, bo ta haci esaki hunto cu e departamentonan di salud, bo ta haci hunto cu e departamentonan asuntonan social, pa asina bo por yega na un raportahe integral pa Aruba den momentonan aki. Y pa tal motibo, awe nos kier anuncia cu hunto cu e tres ministerionan aki nos lo instala un comision, un working group cu lo ta esun cu lo ta preparando e informacionnan aki pa asina por yega na Estrategia Nacional di Aruba. E working group autismo aki lo ta esun cu den e diferente areanan di trabou ta treciendo e informacion na mesa y pa finalmente nos por yega na un raportahe completo pa Aruba na un cierto momento na World Health Organization. E working group aki, un biaha mas, ta esun tambe cu lo ta apoyando e Fundacion Autismo Aruba pa asina na momento di haci analisis nacional por prepara e diferente datos, por prepara e plataforma pa asina cu Autism Speaks por haci analisis na Aruba. Banda di esey, un tarea importante di working group despues di analisis aki ta pa traha riba un strategia nacional con pa bay om cu autismo na Aruba. Strategia nacional aki lo consisti, uno, manera cu nos a cuminsa awor aki, riba analisis nacional, riba cantidad di persona cu tin. Siguientemente, crea awareness den nos comunidad, den con pa reconoce, por ehempel, ya for di un edad hoben, muchanan cu tin e condicion neurologico aki, tambe maestronan, educadornan, mayornan, lo mester haya mas informacion riba esaki. Y pa tal motibo, pa nos siguramente ta un stap mas den direccion pa locual ta trata e situacion autismo aki na Aruba. Siguramente nos kier gradici tur esnan cu ta bringando tur dia, siguramente Fundacion Autismo Aruba cu pa varios aña caba ta treciendo punto aki padilanti, creando concientisacion aki na Aruba den sector aki y poco poco nos ta yegando mas cerca cual ta e stappenplan con bo ta bay deal cu autismo na Aruba. Un biaha mas, analisis nacional, despues bo ta papiando di un strategia nacional, awareness, reconocimento, pa finalmente bo yega na cooperacion internacional. kon pa deal na mihó forma ku outismo. Pa lokual ta trata e ministerio aki, naturalmente nos a anunsiá ya for di un inisio kaba di e aña aki ku un palabra klave den e ministerio aki ta partisipashon. Nos kier mira tambe personanan outista na Aruba por partisipá den diferente áreanan den nos sosiedat. Nos papiando di por ta den merkado laboral, pero tambe por ta den otro trabounan voluntario. Den arena sosial tambe nos ke mira personanan autista ku ta partisipando mas den nos sosiedat i pa tal motibu e informashon aki sigur sigur ta hasi nos kontento ku nos por yega awe na un strategia integral na unda ku bo ta mira tres diferente ministerio trahando di un forma efisiente pa asina nos por trese e punto aki mas serka di nos komunidat. Sí. Mi sa si Minister Schwengle kier bisa un bisa algo prome ku nos bai na e pregunta. World Health. No, te na e momentonan aki mi mester menshoná ku e análisis nashonal ku nos a anunsiá un par di tempu pasá, e kostonan di esaki lo ta mínimo pa motibu ku e departamentonan ku lo mester kontribuí na e informashonnan lo mester hasi esaki den un forma integral. Lokual e análisis aki lo ta hasiendo ta ku a base di e informashon ku nan risibí aki na Aruba, nan lo traha konsehonan kon pa deal ku e situashon aki na Aruba. Autism Speaks ta un organisashon mundialmente rekonosí ku tin ekspertisio espesífikamente riba e arena aki. Aruba, nos sa ku tin algun personanan ku tin ekspertisio den e tereno aki i nos kier bundel naturalmente e esfuersonan aki akinan na Aruba, pero semper ta bon ku e apoyo internashonal aki bo ta hayele i e bon notisia ta ku esaki no ta kosta Aruba hopi, basikamente nada, pero ta importante si pa nos kontinua ku nele. Den Ministers Kamisha hoy pa integrá e persona di outismo den nos komunidat den parti laboral. Di kon tin problema ku esaki? Sí, naturalmente, no solamente pa e sektor di grupo aki ku e situashon neurológiko aki e ta un un problema pa por integrá riba e merkado laboral, nos ta papiando tambe di personanan ku limitashon físiko, limitashon mental, personanan ku kisas tin un un sierto limitashon tambe pa subi merkado no ta fásil. I pa tal motibu Sentral den nos maneho ta dirigí riba krea mas partisipashon den nos merkado, no solamente riba e merkado laboral pero tambe den otro aspektonan den nos sosiedat. Nos por mira ehèmpelnan awe di autistanan ku finalmente, personanan autista ku finalmente ta bira personanan hopi grandi den mundu, artistanan, kunstenaars, dus den diferente área bo ta mira músikonan ku personanan autista ta resaltá i pa tal motibu nos no kier ta un obstrukshon pa e personanan aki por desaroyá nan mes. Lokual nos kier purba hasi di nos banda ta krea infrastruktura, krea prosesonan, uno, pa bo por tin un análisis di e kantidat di personanan ku tin na Aruba, dos, pa bo por krea mas konsientisashon na e mayornan, na e edukadornan i nos komunidat kompleto kon pa deal ku un situashon asina i finalmente bo por yega na un sosiedat ku ta aseptá personanan ku outismo mas den nos sosiedat i outomátikamente ora nan por partisipá mas riba e diferente sektornan ku nos papiando di dje. Mi ta komprendé ku Fundashon Outismo tambe i Minister Schwengle tambe lo ke bisa algun palabra i despues Fundashon Outismo tambe tin un. Poco mas abou, no? Bon tardi, damas caballero, miembro di prensa. Disculpa cu mi a yega un tiki lat na e compromiso aki, pero mi colega Paul Croes a duna un hopi bon discurso y en principio a toca tur e tema caba. Mi ta just pa confirma cu nos tin palabra cu nos ke bay traha conhuntamente riba e tema di outismo, riba otro temanan tambe, por sierto, pero sigur riba e tema di outismo tambe. I no solamente paso awor ku tin algu bisá den WHO, e ta algu ku nos lo kier gradualmente ku kada grupo ku tin un nesesidat pa haya e mesun trato. Numa na modo di bisa ta dos man dos pia, pero nos nos ta hasi nos bèst pa bai mas lihé ku nos por. E tema di outismo ta un un. ya, ta un di e malesanan, di hopi malesanan ku ta eksistí, pero ku tòg tambe tin den nos komunidat. Por ta na un eskala hopi grandi, pero mi ta kere manera kolega Cruz ta bisa, ya ku e gobièrnu ku sigur ta buta un énfasis grandi riba partisipashon, mi ta kere ku esaki ta un bon oportunidat tambe, kisas hasi un sort di test case pa kon nos por ataká un problema di e magnitut aki, ku ta en prinsipio relativamente chikitu pero tòg importante. Pasobra hopi bia tendensia ta di bia di gobernantenan pa bisa ata 250.000 òf 500.000 òf un mion, anto nos ta wak despues di un aña, dies aña, anto ta bin resultá ku bo no hasié den manera mas adekuado. Pues mi ta kere ta hopi importante pa hasi un bon análisis promé, klaro teniendo kuenta ku e reglamentashonnan òf e rekisitonan ku ta wòrdu butá den leinan internashonal, unda ku Aruba di parti di Volksgezondheid sigur nos mester atené nos mes na e reglanan aki. Pa hasi un bon evaluashon promé kiko tin na Aruba kaba i tin hopi hende ku ta hopi ku hopi gana i ku hopi sabiduria pa yuda nos den esaki, traha un plan nashonal promé i djei bai wak bèrdat kuantu mester bin tambe di parti finansiero, pasobra esei tambe ta un parti hopi importante. Pero promé estudio, plan stratégiko i djei ehekutá i mi ta kere ku e entusiasmo ku ta eksistí den komunidat mi tin sigur ku nos por yega na un bon plan pa Aruba. Mi ta gradisí boso pa e atenshon. Awor Minister, esaki mirando ke ta birando kada bia mas konosí e tema di outismo, Seguramente ku sabidat públiko mester bai ta mas aktivo ku mas informashon na mayornan, spesialmente pa nos muchanan. Sigur, sigur. P'esei mes e ta e ta nesesario tambe pa bai hasi análisis manera bo bisa konhuntamente ku diferente departamento, dus entre Ministerio di Salubridat pero tambe Jeugdzaken i Onderwijs. Nos tin Jeugdgezondheidszorg, lokual ta bai ta un di e departamento mi ta kere di mas importante pasobra esei ta e parti unda nan ta hasi screening na edat yong. I kisas nos mester manda nos dòkternan òf nos nùrsnan ku ta traha den departamentonan aki pa tuma kursonan mas avansá e ora pa siña nan por siña rekonosé e símptomanan mas na tempu i tambe pa nan por duna mihó informashon i mihó edukashon na e mayornan tambe, pero no na mayornan so pero tambe na nos edukadornan na skol ku kisas tambe einan nan por yuda pa konosé e problemanan aki na un manera mas trempan. Primera nos tin un fundashon kaba existente di ku tur e konosimentonan no por integr'é di un manera bisa apesar ku ta difísil. No, no, nan tambe ta bai ta parti di e show. Mi ke men ta ta p'esei ta p'esei mes nan t'ei. P'esei mi sa si nos mester siña na Aruba di traha mas huntu i i hasi uso di loke tin. I sigur ku nos lo bai hasi uso di e sabiduria i i tur e trabou duru ku tin ora hasi kaba dor di e fundashon. Si, danki. Ok. Ta di Ok, mi nomber ta Delma Arends, mi ta presidente di Fundacion Autismo. E ta manera Minister Croes y Minister Schwengle a bisa, e ta un cooperacion. Nos a drenta den contacto cu Autism Speaks Algun aña pasá pa medio di señor Van Eeman ku Team Aruba ta sponsor Autism Speaks South Carolina. For di momento ei nos a haya un un bon kontakto i loke Autism Speaks ta hasi, nan tin nan Global Autism Health Program. E Global Health Program ta enserá ku nan ta analisá un situashon lokal basá riba tres ophetivo, uno, konsientisashon, mehorashon di kapasidat lokal i tambe koperashon riba nivel sientífiko. I tur kos ku e énfasis riba e kapasidat lokal. Den otro palabra, nan tin e ekspertisio, por ehèmpel, pa hasi e análisis, pero nan mes ta bai kisas guia e e departamentonan pa hasi e análisis. Dus nos mes, nos mes un hendenan tin ku bai hasié. Nan por din sugerensianan a base di lokual sali afó for di e análisis. Nan por sugerí kiko pa hasi, kon pa mehorá, pero atrobe nan ta bai, nan ekspertonan ta bai train nos hendenan pa nan sigui train. Dus sierto momento mayornan ta haya training, mayornan Tambe por train otro mayornan ke men e konosementu ta keda, e ta un sistema sostenibel. Nan mes ta yam'é un un forma sostenibel pa sigurá ku e programa ta traha. I un kos nos a kabi bin di un enkuentro internashonal di Autism Speaks unda ta tin representantenan di diferente pais pa traha ku. tin experiencia caba cu e Global Autism Health Plan y tambe otronan cu ta desea di traha cu Autism Speaks riba e plan aki. Unda nos a haya ehempelnan di miho practicanan. Por ehempel, algo cu a yama hopi atencion tabata na Peru, cu tin un scol cu ta dirigi na adultonan cu autismo y nan ta prepara nan pa mercado laboral. E loke nan a saca afo despues ta cu e grupo aki, e hendenan ta gana dos biaha minimum loon, nan tin nan ta haya trabou, e dunadornan di trabou ta gusta traha cu nan pa algun motibo y e motibonan ta hopi yamativo. E prome tabata cu doño di trabou ta haya nan hopi bo pasobra nan no ta haci redashi. Di dos ta pasobra nan ta gusta nan trabou, nan ta loyal y nan ta consistente. Y esey ta ta un, bo bisa hasta pa hendenan di Autism Speaks tabata un eye opener. Y por ehempel Peru awo ta bay contribui cu nan conocimiento ey na tur e otro miembronan di loke nan ta yama e Advocacy Leaders Network di Autism Speaks. Un otro conseho cu nos a haya ta pa por ehempel nombra hendenan conoci den nos comunidad como embahador. Y nos di Fundacion Autismo a scoge Anouk Eman, Kende ta hopi konosí pa su logronan riba tereno di deporte. El a sali dos biaha kampion di US Nationals den landamentu sinkronisá i ademas Anouk tin famia ku outismo, pero tambe tabata su omo ku a drenta ku a pone e kontakto entre Autism Speaks i Fundashon Outismo. Ademas Anouk awor ta bai spesialisá den outismo i sensoritory problems ke men pa su masters. Ke men Anouk tin hopi konekshon ku outismo i nos ta hopi gradesido na dje ku el a disidí ku e ta bai ta nos embahador. Den otro palabra e ta bai ta nos kara i e persona ku ta bai karga e mensahe. Pregunta? Ah, promé ku mi sigui, e, e, bo aba puntra di e, um, e gastonan. Um, e gastonan, nos a ser un kompromiso ku gobièrnu ku nos ta bai, nos ta bai um, generá e fondonan nesesario, ya ke ta un, un, pa mi sa, un, un koperashon entre un NGO i gobièrnu. Um, E estudio nos no sa ainda cuanto te costa, ta n'e momento cu e ehecutivonan di Autism Speaks, expertonan bin Aruba y reuni cu e gruponan, nos lo por haya un idea, pero mientras tanto nos a compromete caba cu nos ta bay haci e fundraising necesario y pa esey nos lo mester di atrobe e palabra magico colaboracion di henter comunidad, pasobra tur e proyecto aki ta a base di colaboracion. Manera mi bisa kada análisis ta basá riba e kondishon lokal. Ta menta na momento ku e ekspertonan Andy Shee i Michael Rosanoff yega Aruba i papia ku e grupo di trabou, nan lo por haya un idea kon fásil òf kon difísil e ta pa pa por identifiká e personanan ku tin outismo, pasobra nan ta varia. Nos tin un idea, nos tin un estudio di prevalensia preliminar ku dòkter Van Balkom a hasi, ku ta ta papia promé di 1%, despues mei por siento. Sin embargo, loke dòkter Van Balkom a konkluí ta ku e persentahe na Aruba ta meskos ku lokual tin na Merka. I ta deskubriendo tambe ku na Asia e ta meskos, na Sur Amerika e ta meskos, ke men e ta e kantidat ta hopi. Nan ta papiando di un riba 88, despues el a baha riba un riba 56, awor ta tin asta miedo ku e por ta muchu mas. Pero nos no sa konkretamente na Aruba, ke men p'esei e análisis mester bin. Ok? Danki. Hubentud y Labor, Minister di Salubridad y Deporte y tambe Minister di Educacion, señora Michelle Hooyboer-Winklaar. Pa awe tardi nos anuncia otro paso importante mas den desaroyo di autismo pa Aruba. Ta asina manera cu nos a anuncia algun siman pasa cu gobierno di Aruba, den cuadro di tres ministerio cu ta trahando conhuntamente pa asina nos por yega na miho desaroyo pa locual ta trata autismo aki na Aruba, a aproba via di Conseho di Minister e apoyo na Autism Speaks, cu ta trahando hopi di cerca cu Fundacion Autismo di Aruba, pa asina nos apoya e organisacion aki pa bin haci un analisis nacional riba e situacion di autismo na Aruba. Ta asina cu e noticia aki naturalmente ta uno hopi alentador, pasobra cu e ta pas tambe den e maneho di e gobierno aki, pa asina nos por haya data, nos por haya stadistica di e cantidad di personanan cu tin e condicion neurologico aki particular aki na Aruba. Y for di esey, algun siman pasa nos a anuncia e apoyo di gobierno pa cu e estudio aki. E apoyo di gobierno den e caso ey lo consisti di parti di departamentonan cu ta resorta bao di e tres diferente ministerionan. Nos papiando di Volksgezondheid, nos papiando di Directie Onderwijs, di parti di Departamento di Asuntonan Social, algun NGO's, por ehempel e Fundacion Autismo mes tambe aki na Aruba, na unda cu lo contribui cu informacionnan, estadisticanan necesario pa asina nos por tin e analisis nacional haci riba autismo na Aruba. Banda di esey, mi mester menciona cu e analisis aki na un cierto momento lo ta mara na un strategia nacional. Anto pa tal motibo awe nos a yama tambe, mi ta kere importante pa medionan di comunicacion ta na altura di esaki, ta asina cu World Health Organization a recientemente a pasa un resolucion na unda cu paisnan cu ta asocia of paisnan cu ta miembro di World Health Organization lo ta raportando mescos cu por ehempel den Kinderrechtencommissie of Mensenrechtencommissie lo ta haciendo raportahe na World Health Organization riba e situacion di autismo pa Aruba. Bisando esaki, Aruba como parti asocia tambe, como miembro asocia di World Health Organization, lo ta raportando tambe na e na World Health Organization, cual ta haci nos mas responsabel y ta pone nos riba un plataforma di raporta cu un scrutinio mas responsabel pa nos pais. Pa Aruba esaki naturalmente ta un bon noticia, pa motibo cu nos lo bay cumpli cu cierto requisitonan cu finalmente despues di un raportahe lo bini beleidsadviezen, anto a base di esey bo por continua cu bo plan nacional. Den e resolucion aki, mi ta kere lo ta importante cu e Aruba na momento di raporta bo ta haci esaki den un forma integral. Bo ta haci esaki hunto cu e departamentonan di educacion, bo ta haci esaki hunto cu e departamentonan di salud, bo ta haci hunto cu e departamentonan asuntonan social, pa asina bo por yega na un raportahe integral pa Aruba den momentonan aki. Y pa tal motibo awe nos ke anuncia cu hunto cu e tres ministerionan aki nos lo instala un comision, un working group cu lo ta esun cu lo ta preparando e informacionnan aki pa asina por yega na estrategia nacional di Aruba. E working group autismo aki lo ta esun cu den e diferente areanan di trabou ta treciendo e informacionnan na mesa y pa finalmente nos por yega na un raportahe completo pa Aruba na un cierto momento na World Health Organization. E working group aki un biaha mas ta esun tambe cu lo ta apoyando e Fundacion Autismo Aruba pa asina na momento di haci analisis nacional por prepara e diferente datos, nan por prepara e plataforma pa asina cu Autism Speaks por haci nan analisis na Aruba. Banda di esey, un tarea importante di e working group despues di analisis aki ta pa traha riba un strategia nacional con pa bay om cu autismo na Aruba. Strategia nacional aki lo consisti uno, manera cu nos a cuminsa awor aki riba analisis nacional, riba e cantidad di persona cu tin. Siguientemente, crea awareness den nos comunidad, den con pa reconoce, por ehempel, ya for di un edad hoben, muchanan cu tin e condicion neurologico aki, tambe maestronan, educadornan, mayornan, lo mester haya mas informacion riba esaki. Y pa tal motibo, pa nos siguramente e ta un stap mas den direccion pa locual ta trata e situacion autismo aki na Aruba. Siguramente nos kier gradici tur esnan cu ta bringando tur dia. Siguramente Fundacion Autismo Aruba cu pa varios aña caba ta treciendo e punto aki padilanti, creando concientisacion aki na Aruba den sector aki y poco poco nos ta yegando mas cerca cual ta e stappenplan con bo ta bay deal cu autismo na Aruba. Un biaha mas e analisis nacional, despues bo ta papiando di un strategia nacional, awareness, reconocimento, pa finalmente bo yega na cooperacion internacional con pa deal na e miho forma cu autismo. Pa locual ta trata e ministerio aki, naturalmente nos a anuncia ya for di un inicio caba di e aña aki cu un palabra clave den e ministerio aki ta participacion. Nos kier mira tambe personanan autista na Aruba por participa den diferente areanan den nos sociedad. Nos papiando di por ta den mercado laboral, pero tambe por ta den otro trabounan voluntario, den arena social tambe nos ke mira personanan autista cu ta participando mas den nos sociedad y pa tal motibo e informacion aki sigur sigur ta haci nos contento cu nos por yega awe na un strategia integral na unda cu bo ta mira tres diferente ministerio trahando di un forma eficiente pa asina nos por trece e punto aki mas cerca di nos comunidad. Sí. Mi sa si Minister Schwengle kier bisa un bisa algo prome cu nos bay na e pregunta. World Health. No, te na e momentonan aki mi mester menciona cu e analisis nacional cu nos a anuncia un par di tempo pasa, e costonan di esaki lo ta minimo pa motibo cu e departamentonan cu lo mester contribui na informacionnan lo mester haci esaki den un forma integral. Locual e analisis aki lo ta haciendo ta cu a base di informacion cu nan ricibi aki na Aruba, nan lo traha consehonan con pa deal cu e situacion aki na Aruba. Autism Speaks ta un organisacion mundialmente reconoci cu tin experticio especificamente riba e arena aki. Aruba, nos sa cu tin algun personanan cu tin experticio den e tereno aki y nos kier bundel naturalmente esfuerzonan aki aki na Aruba, pero semper ta bon cu e apoyo internacional aki bo ta hayele y e bon noticia ta cu esaki no ta costa Aruba hopi, basicamente nada, pero ta importante si pa nos continua cu nele. Den ministers Kamish na hoy pa integra e persona di autismo den nos comunidad den parti laboral. Di con tin problema cu esaki? Sí, naturalmente, no solamente pa e sector di grupo aki cu e situacion neurologico aki e ta un un problema pa por integra riba e mercado laboral, nos ta papiando tambe di personanan cu limitacion fisico, limitacion mental, personanan cu kisas tin un un cierto limitacion tambe pa subi mercado no ta facil y pa tal motibo Central den nos maneho ta dirigi riba crea mas participacion den nos mercado, no solamente riba e mercado laboral pero tambe den otro aspectonan den nos sociedad. Nos por mira ehempelnan awe di autistanan cu finalmente, personanan autista cu finalmente ta bira personanan hopi grandi den mundo, artistanan, kunstenaars, dus den diferente area bo ta mira musiconan cu personanan autista ta resalta y pa tal motibo nos no kier ta un obstruccion pa e personanan aki por desaroya nan mes. Locual nos kier purba haci di nos banda ta crea infrastructura, crea procesonan, uno, pa bo por tin un analisis di e cantidad di personanan cu tin na Aruba, dos, pa bo por crea mas concientisacion na e mayornan, na e educadornan y nos comunidad completo con pa deal cu un situacion asina y finalmente bo por yega na un sociedad cu ta acepta personanan cu autismo mas den nos sociedad y automaticamente ora nan por participa mas riba e diferente sectornan cu nos papiando di dje. Mi ta comprende cu Fundacion Autismo tambe y Minister Schwengle tambe lo ke bisa algun palabra y despues Fundacion Autismo tambe tin un. Poco mas abao, no? Bon tardi, damas, caballero, miembro di prensa. Disculpa cu mi a yega un tiki lat na e compromiso aki. Pero mi colega Paul Croes a duna un hopi bon discurso y en principio a toca tur e tema caba. Mi ta ei just pa confirma cu nos tin palabra cu nos ke bay traha conhuntamente. Riba e tema di autismo, riba otro temanan tambe, por cierto, pero sigur riba e tema di autismo tambe. Y no solamente paso awor cu tin algo bisa den WHO, e ta algo cu nos lo kier gradualmente cu cada grupo cu tin un necesidad pa haya e mesun trato. Numa, na modo di bisa ta dos man dos pia, pero nos nos ta haci nos best pa bay mas lihe cu nos por. E tema di autismo ta un un ya ta un di e malesanan di hopi malesanan ku ta eksistí pero ku tòg tambe tin den nos komunidat por ta na un eskala hopi grandi pero mi ta kere manera kolega Cruz ta bisa ya ku e gobièrnu ku sigur ta buta un énfasis grandi riba partisipashon mi ta kere ku esaki ta un bon oportunidat tambe kisas hasi un sort di test case pa kon nos por Ataká un problema di e magnitut aki, ku ta en prinsipio relativamente chikitu pero tòg importante. Pasobra hopi bia tendensia ta di bia di gobernantenan pa bisa ata 250 mil òf 500 mil òf un mion. Anto nos ta wak despues di un aña, dies aña, anto ta bin resultá ku bo no hasié den manera mas adekuado. Pues mi ta kere ta hopi importante pa hasi un bon análisis promé, klaro teniendo kuenta ku e reglamentashonnan òf e rekisitonan ku ta wòrdu butá den leinan internashonal, unda ku Aruba di parti di Volksgezondheid sigur nos mester atené nos mes na e reglanan aki. Pa hasi un bon evaluashon promé kiko tin na Aruba kaba i tin hopi hende ku ta hopi ku hopi gana i ku hopi sabiduria pa yuda nos den esaki, traha un plan nashonal promé i djei bai wak bèrdat kuantu mester bin tambe di parti finansiero, pasobra esei tambe ta un parti hopi importante. Pero promé estudio, plan strategico y djei ehecuta y mi ta kere cu e entusiasmo cu ta existi den comunidad mi tin sigur cu nos por yega na un bon plan pa Aruba. Mi ta gradeci boso pa e atencion. Awor Minister, esaki mirando cu ta birando cada bia mas conoci e tema di autismo, Seguramente cu salubridad publico mester bay ta mas activo cu mas informacion na mayornan, specialmente pa nos scuchanan. Sigur, sigur. P'esei mes e ta e ta necesario tambe pa bay haci análisis manera bo bisa conhuntamente cu diferente departamento, dus entre Ministerio di Salubridad pero tambe Jeugdzaken y Onderwijs. Nos tin Jeugdgezondheidszorg, locual ta bay ta un di e departamento mi ta kere di mas importante, pasobra esey ta e parti unda nan ta haci screening na edad yong. I kisas nos mester manda nos dòkternan òf nos nùrsnan ku ta traha den departamentonan akí pa tuma kursonan mas avansá e ora pa siña nan nan por siña rekonosé e símptomanan mas na tempu i tambe pa nan por duna mihó informashon i mihó edukashon na e mayornan tambe, pero no na mayornan so pero tambe na nos edukadornan na skol ku kisas tambe einan nan por yuda pa konosé e problema akí na un manera mas trempan. Pero mirando nos tin un fundashon kaba existente ku tur e konosimentonan, no por integr'é un manera di bisa apesar ku ta difísil? No, no, nan tambe ta bai ta parti di e show. Mi ke men ta ta p'esei ta p'esei mes nan t'ei. P'esei mi sa si nos mester siña na Aruba di traha mas hunto i i hasi uso di loke tin. I sigur ku nos lo bai hasi uso di e sabiduria i i tur e trabou duro ku tin ora hasi kaba dor di e fundashon. Si, danki. Okay. Ta di, okay, mi nomber ta Delma Arends, mi ta presidente di Fundacion Autismo. E ta manera Minister Croes y Minister Schwengle a bisa, e ta un cooperacion. Nos a drenta den contacto cu Autism Speaks Algun aña pasá pa medio di señor Van Eman ku Team Aruba ta sponsor Autism Speaks South Carolina. For di momento ei nos a haya un un bon kontakto i loke Autism Speaks ta hasi, nan tin nan Global Autism Health Program. E Global Health Program ta enserá ku nan ta analisá un situashon lokal Basá riba tres ophetivo, uno, konsientisashon, mehorashon di kapasidat lokal i tambe koperashon riba nivel sientífiko. I tur kos ku e énfasis riba e kapasidat lokal. Den otro palabra, nan tin e ekspertisio, por ehèmpel, pa hasi e análisis, pero nan mes ta bai kisas guia e e departamentonan pa hasi e análisis. Dus nos mes, nos mes un hendenan tin ku bai hasié. Nan por din sugerensianan a base di lokual sali afó for di e análisis. Nan por sugerí kiko pa hasi, kon pa mehorá, pero atrobe nan ta bai, nan ekspertonan ta bai train nos hendenan. pa nan sigui train. Den cierto momento mayornan ta haya training, mayornan tambe por train otro mayornan ke men e conocimento ta keda, e ta un sistema sostenibel. Nan mes ta yam'e un un forma sostenibel pa sigura cu e programa ta traha. Y un cos, nos a cabi bin di un encuentro internacional di Autism Speaks unda ta tin representantenan di diferente pais pa traha cu tin experiencia caba cu e Global Autism Health Plan y tambe otronan cu ta desea di traha cu Autism Speaks riba e plan aki, unda nos a haya ehempelnan di miho practicanan. Por ehempel, algo cu a yama hopi atencion tabata na Peru, cu tin un scol cu ta dirigi na adultonan cu autismo y nan ta prepara nan pa mercado laboral. E loke nan a saca afo despues ta cu e grupo aki, e hendenan ta gana dos biaha minimum loon, nan tin nan ta haya trabou, e dunadornan di trabou ta gusta traha cu nan pa algun motibo y e motibonan ta hopi yamativo. E prome tabata cu doño di trabou ta haya nan hopi bo pasobra nan no ta haci redashi. Di dos ta pasobra nan ta gusta nan trabou, nan ta loyal y nan ta consistente. Y esey problems ke men pa su masters. Ke men Anouk tin hopi conexion cu autismo y nos ta hopi gradecido na dje cu el a dicidi cu e ta bay ta nos embahador. Den otro palabra e ta bay ta nos cara y e persona cu ta bay carga e mensahe. Pregunta? Ah, prome cu mi sigui, e, e, Babu, aba puntra di e, um, e gastonan. Um, e gastonan, nos a hacer un compromiso cu gobierno cu nos ta bay, nos ta bay um, genera e fondonan necesario, ya cu ta un, un, pa misa, un, un cooperacion entre un NGO y gobierno. Um, E estudio nos no sa ainda cuanto te costa, ta na e momento cu e ehecutivonan di Autism Speaks, expertonan bin Aruba y reuni cu e gruponan, nos lo por haya un idea, pero mientras tanto nos a compromete caba cu nos ta bay haci e fundraising necesario y pa esey nos lo mester di atrobe e palabra magico colaboracion di henter comunidad, pasobra tur e proyecto aki ta a base di colaboracion. Manera mi bisa kada análisis ta basá riba e kondishon lokal. Te menta na momento ku e ekspertonan Andy Shee i Michael Rosanoff yega Aruba i papia ku e grupo di trabou, nan lo por haña un idea kon fásil òf kon difísil e ta pa pa por identifica e personanan cu tin autismo, pasobra nan ta varia. Nos tin un idea, nos tin un estudio di prevalencia preliminar cu Dòkter Van Balkom a haci, cu ta ta papia prome di 1%, despues mei por ciento. Sin embargo, loke Dòkter Van Balkom a conclui ta cu e percentahe na Aruba ta mescos cu locual tin na Merca, Y ta descubriendo tambe cu na Asia e ta mescos, na Sur America e ta mescos, ke men e ta e cantidad ta hopi. Nan ta papiando di un riba 88, despues a la baha riba un riba 56, awo ta tin hasta miedo ke por ta mucho mas. Pero nos no sa concretamente na Aruba, ke men p'esey e analisis mester bin. Ok? Danki. Hubentud y Labor, Minister di Salubridad y Deporte y tambe Minister di Educacion, señora Michelle Hooyboer-Winklaar. Pa awe tardi nos anuncia otro paso importante mas den desaroyo di autismo pa Aruba. Ta asina manera cu nos a anuncia algun siman pasa cu gobierno di Aruba den cuadro di tres ministerio cu ta trahando conhuntamente pa asina nos por yega na miho desaroyo pa locual ta trata autismo aki na Aruba a aproba via di Conseho di Minister e apoyo na Autism Speaks cu ta trahando hopi di cerca cu Fundacion Autismo di Aruba pa asina nos apoya e organisacion aki pa bin haci un analisis nacional riba e situacion di autismo na Aruba. Ta asina cu e noticia aki naturalmente ta uno hopi alentador pasobra cu e ta pas tambe den e maneho di e gobierno aki pa asina nos por haya data, nos por haya stadistica di e cantidad di personanan cu tin e condicion neurologico aki particular aki na Aruba y for di esey algun siman pasa nos a anuncia e apoyo di gobierno pa cu e studio aki. E apoyo di gobierno den e caso ey lo consisti di parti di departamentonan cu ta resorta bao di e tres diferente ministerionan, nos papiando di Volksgezondheid, nos papiando di Directie Onderwijs, di parti di Departamento di Asuntonan Social, algun NGO's, por ehempel e Fundacion Autismo mes tambe aki na Aruba, na unda cu lo contribui cu informacionnan, estadisticanan necesario pa asina nos por tin e analisis nacional haci riba autismo na Aruba. Banda di esey, mi mester menciona cu e analisis aki na un cierto momento lo ta mara na un strategia nacional. Anto pa tal motibo awe nos a yama tambe, mi ta kere importante pa medionan di comunicacion ta na altura di esaki, ta asina cu World Health Organization a recientemente a pasa un resolucion na unda cu paisnan cu ta asocia of paisnan cu ta miembro di World Health Organization lo ta raportando mescos cu por ehempel den Kinderrechtencommissie of Mensenrechtencommissie lo ta haciendo raportahe na World Health Organization riba e situacion di autismo pa Aruba. Bisando esaki, Aruba como parti asocia tambe, como miembro asocia di World Health Organization lo ta raportando tambe na e na World Health Organization, cual ta haci nos mas responsabel y ta pone nos riba un plataforma di raporta cu un scrutinio mas responsabel pa nos pais. Pa Aruba esaki naturalmente ta un bon noticia pa motibo cu nos lo bay cumpli cu cierto requisitonan cu finalmente despues di un raportahe lo bini beleidsadviezen, anto a base di esey bo por continua cu bo plan nacional. Den e resolucion aki mi ta kere lo ta importante cu e Aruba na momento di raporta bo ta haci esaki den un forma integral. Bo ta haci esaki hunto cu e departamentonan di educacion, bo ta haci esaki hunto cu e departamentonan di salud, bo ta haci hunto cu e departamentonan asuntonan social, pa asina bo por yega na un raportahe integral pa Aruba den momentonan aki. Y pa tal motibo awe nos ke anuncia cu hunto cu e tres ministerionan aki nos lo nos lo instala un comision, un working group cu lo ta esun cu lo ta preparando e informacionnan aki pa asina por yega na e Strategia Nacional di Aruba. E working group autismo aki lo ta esun cu den e diferente areanan di trabou ta treciendo e informacionnan na mesa y pa finalmente nos por yega na un raportahe completo pa Aruba na un cierto momento na World Health Organization. E working group aki un biaha mas ta esun tambe cu lo ta apoyando e Fundacion Autismo Aruba pa asina na momento di haci analisis nacional por prepara e diferente datosnan, por prepara e plataforma pa asina cu Autism Speaks por haci nan analisis na Aruba. Banda di esey, un tarea importante di e working group despues di e analisis aki ta pa traha riba un strategia nacional con pa bay om cu autismo na Aruba. E strategia nacional aki lo consisti, uno, manera cu nos a cuminsa awor aki riba e analisis nacional, riba e cantidad di personanan cu tin. Siguientemente, crea awareness den nos comunidad den con pa reconoce, por ehempel, ya for di un edad hoben, muchanan cu tin e condicion neurologico aki. Tambe maestronan, educadornan, mayornan lo mester haya mas informacion riba esaki. Y pa tal motibo, pa nos siguramente e ta un stap mas den direccion pa locual ta trata e situacion autismo aki na Aruba. Siguramente nos kier gradici tur esnan cu ta bringando tur dia, siguramente Fundacion Autismo Aruba cu pa varios aña caba ta treciendo e punto aki padilanti, creando concientisacion aki na Aruba den sector aki. Y poco poco nos ta yegando mas cerca, cual ta e stappenplan con bo ta bay deal cu autismo na Aruba. Un biaha mas e analisis nacional, despues bo ta papiando di un strategia nacional, awareness, reconocimento, pa finalmente bo yega na cooperacion internacional con pa deal na e miho forma cu autismo. Pa locual ta trata e ministerio aki, naturalmente nos a anuncia ya for di un inicio caba di e aña aki cu un palabra clave den e ministerio aki ta participacion. Nos kier mira tambe personanan autista na Aruba por participa den diferente areanan den nos sociedad. Nos papiando di por ta den mercado laboral, pero tambe por ta den otro trabounan voluntario. Den arena social tambe nos ke mira personanan autista cu ta participando mas den nos sociedad y pa tal motibo e informacion aki sigur sigur ta haci nos contento cu nos por yega awe na un strategia integral na unda cu bo ta mira tres diferente ministerio trahando di un forma eficiente pa asina nos por trece e punto aki mas cerca di nos comunidad. Sí. Mi sa si Minister Schwengle kier bisa un bisa algo prome cu nos bay na e pregunta. World Health. No, te na e momentonan aki mi mester menciona cu e analisis nacional cu nos a anuncia un par di tempo pasa, e costonan di esaki lo ta minimo pa motibo cu e departamentonan cu lo mester contribui na informacionnan lo mester haci esaki den un forma integral. Locual e analisis aki lo ta haciendo ta cu a base di informacion cu nan ricibi aki na Aruba, nan lo traha consehonan con pa deal cu e situacion aki na Aruba. Autism Speaks ta un organisacion mundialmente reconoci cu tin experticio especificamente riba e arena aki. Aruba, nos sa cu tin algun personanan cu tin experticio den e tereno aki y nos kier bundel naturalmente esfuerzonan aki akinan na Aruba, pero semper ta bon cu e apoyo internacional aki bo ta hayele y e bon noticia ta cu esaki no ta costa Aruba hopi, basicamente nada, pero ta importante si pa nos continua cu nele. Den Ministers Commission a wòrdu pa integrá e persona di outismo den nos komunidat den parti laboral. Dikon tin problema ku esaki? Sí, naturalmente, no solamente pa e sektor di grupo aki ku e situashon neurológiko aki e ta un un problema pa por integrá riba e merkado laboral. Nos ta papiando tambe di personanan ku limitashon físiko, limitashon mental, personanan ku kisas tin un un sierto limitashon tambe pa subi merkado no ta fásil i pa tal motibo Sentral den nos maneho ta dirigí riba krea mas partisipashon den nos merkado, no solamente riba e merkado laboral pero tambe den otro aspektonan den nos sosiedat. Nos por mira ehèmpelnan awe di autistanan ku finalmente, personanan autista ku finalmente ta bira personanan hopi grandi den mundo, artistanan, kunstenaars, dus den diferente área bo ta mira músikonan ku personanan autista ta resaltá i pa tal motibu nos no kier ta un obstrukshon pa e personanan aki por desaroyá nan mes. Lokual nos kier purba hasi di nos banda ta krea infrastruktura, krea prosesonan, uno, pa bo por tin un análisis di e kantidat di personanan ku tin na Aruba, dos, pa bo por krea mas konsientisashon na e mayornan, na e edukadornan i nos komunidat kompleto kon pa deal ku un situashon asina i finalmente bo por yega na un sosiedat ku ta aseptá personanan ku outismo mas den nos sosiedat i outomátikamente ora nan por partisipá mas riba e diferente sektornan ku nos papiando di dje. Mi ta komprendé ku Fundashon Outismo tambe i Minister Schwengle tambe lo ke bisa algun palabra i despues Fundashon Outismo tambe tin un. Poco mas abou, no? Bon tardi, damas caballero, miembro di prensa. Disculpa cu mi a yega un tiki lat na e compromiso aki, pero mi colega Paul Croes a duna un hopi bon discurso y en principio a toca tur e tema caba. Mi ta ei just pa confirma cu nos tin palabra cu nos ke bay traha conhuntamente riba e tema di autismo, riba otro temanan tambe, por cierto, pero sigur riba e tema di autismo tambe. Y no solamente paso awor cu tin algo bisa den WHO, e ta algo cu nos lo kier gradualmente cu cada grupo cu tin un necesidad. pa haya e mesun trato. Numa na modo di bisa ta dos man dos pia, pero nos nos ta haci nos best pa bay mas lihe cu nos por. E tema di autismo ta un un ya ta un di e malesanan di hopi malesanan cu ta existi, pero cu tog tambe tin den nos comunidad. Por ta na un escala hopi grandi, pero mi ta kere mane colega Cruz ta bisa, Ya cu e gobierno cu sigur ta buta un enfasis grandi riba participacion, mi ta kere cu esaki ta un bon oportunidad tambe, kisas haci un soort di test case pa con nos por ataca un problema di e magnitud aki, cu ta in principio relativamente chikito pero tog importante. Pasobra bia tendencia ta di bia di gobernantenan pa bisa ata 250 mil of 500 mil of un miyon, anto nos ta wak despues di un aña, dies aña, anto ta bin resultá ku bo no hasié na e manera mas adekuado. Pues mi ta kere ta hopi importante pa hasi un bon análisis promé, klaro teniendo kuenta ku e reglamentashonnan òf e rekisitonan ku ta wòrdu butá den leinan internashonal, unda ku Aruba di parti di Volksgezondheid sigur nos mester atené nos mes na e reglanan aki. Pa hasi un bon evaluashon promé kiko tin na Aruba kaba i tin hopi hende ku ta hopi ku hopi gana i ku hopi sabiduria pa yuda nos den esaki, traha un plan nacional prome i djei bai wak berdad cuanto mester bin tambe di parti financiero, pasobra esei tambe ta un parti hopi importante. Pero prome estudio, plan strategico i djei ehecuta i mi ta kere ku e entusiasmo ku ta existi den comunidad mi tin sigur ku nos por yega na un bon plan pa Aruba. Mi ta gradisí boso pa e atenshon. Awor Minister, esaki mirando ke ta birando kada bia mas konosí e tema di outismo, sekermente ku sabidat públiko mester bai ta mas aktivo ku mas informashon na mayornan, spesialmente pa nos skuchanan. Sigur, sigur. P'esei mes e ta e ta nesesario tambe pa bai hasi análisis manera mi bisa konhuntamente ku diferente departamento, dus entre Ministerio di Salubridat pero tambe Jeugdzaken i Onderwijs. Nos tin Jeugdgezondheidszorg, lokual ta bai ta un di e departamento mi ta kere di mas importante, pasobra esei ta e parti unda nan ta hasi screening na edat yong, i kisas nos mester manda nos dòkternan òf nos nùrsnan ku ta traha den departamentonan aki pa tuma kursonan mas avansá e ora, pa asina nan por siña rekonosé e símptomanan mas na tempu i tambe pa nan por duna mihó informashon i mihó edukashon na e mayornan tambe. Pero no na mayornan so, pero tambe na nos educadornan na scol, cu kisas tambe eynan nan por yuda pa conoce e problema aki na un manera mas trempan. Pero mirando nos tin un fundacion caba existente cu tur e conocimentonan, no por integr'é un manera di bisa of esaki ta dificil? No, no, nan tambe ta bay ta parti di e show. Mi ke men ta ta pesey ta pesey mes nan ta ey. Pesey mi sa si nos mester siña na Aruba di traha mas hunto y y haci uso di loke tin. I sigur ku nos lo bai hasi uso di e sabiduria i tur e trabou duru ku tin ora hasi kaba dor di e fundashon. Sí, danki. Okay. Ta di Ok, mi nomber ta Delma Arends, mi ta presidente di Fundacion Autismo. E ta manera Minister Croes y Minister Schwengle a bisa, e ta un cooperacion. Nos a drenta den contacto cu Autism Speaks algun aña pasa pa medio di señor Van Eman, Ku Team Aruba ta sponsor Autism Speaks South Carolina. For di momento ei nos a haya un un bon kontakto di loke Autism Speaks ta hasi, nan tin nan Global Autism Health Program. E Global Health Program ta enserá ku nan ta analisá un situashon lokal basá riba tres ophetivo, uno, konsientisashon, mehorashon di kapasidat lokal i tambe koperashon riba nivel sientífiko. I tur kos ku e énfasis riba e kapasidat lokal. Den otro palabra, nan tin e ekspertisio, por ehèmpel, pa hasi e análisis, pero nan mes ta bai kisas guia e e departamentonan pa hasi e análisis. Dus nos mes, nos mes un hendenan tin ku bai hasié. Nan por din sugerensianan a base di lokual sali afó for di e análisis. Nan por sugerí kiko pa hasi, kon pa mehorá, pero atrobe Nan ta bai, nan expertonan ta bai train nos hendenan pa nan sigui train. Den cierto momento mayornan ta haya training, mayornan tambe por train otro mayornan ke men e conocimento ta keda, e ta un sistema sostenibel. Nan mes ta yam'é un. Un forma sostenibel pa sigurá ku e programa ta traha. I un kos, nos a kabí bin di un enkuentro internashonal di Autism Speaks unda ta tin representantenan di diferente pais pa traha ku tin eksperensia kaba ku e Global Autism Health Plan i tambe otronan ku ta deseá di traha ku Autism Speaks riba e plan aki unda nos a haya Ehèmpelnan di mihó práktikanan. Por ehèmpel, algu ku a yama hopi atenshon tabata na Perú, ku tin un skol ku ta dirigí na adultonan ku outismo i nan ta prepará nan pa merkado laboral. E loke nan a saka afó despues ta ku e grupo aki, e hendenan ta gana dos biaha minimumloon, Nan tin nan ta haya trabou, e dunadornan di trabou ta gusta traha ku nan pa algun motibu. I e motibunan ta hopi yamativo. E promé tabata ku doño di trabou ta haya nan hopi bo pasobra nan no ta hasi redashi. Di dos ta pasobra nan ta gusta nan trabou, nan ta loyal i nan ta konsistente. I esei ta ta un, bo bisa hasta pa hendenan di Autism Speaks tabata un eye opener. I por ehempel Peru awor ta bai kontribuí ku nan konosementu ei na tur e otro miembronan di loke nan ta yama e Advocacy Leaders Network di Autism Speaks. Un otro konseho ku nos a haya ta pa por ehempel nombra hendenan konosí den nos komunidat komo embahador. I nos di Fundashon Outismo a skohe Anouk Eman, kende ta hopi konosí pa su logronan riba tereno di deporte. El a sali dos biaha kampion di US Nationals den landamentu sinkronisá. I ademas Anouk tin famia ku outismo, pero tambe tabata su omo ku a drenta, ku a pone e kontakto entre Autism Speaks i Fundashon Outismo. Ademas, Anouk awor ta bai spesialisá den outismo i sensoritory problems, ke men pa su masters. Men Anouk tin hopi konekshon ku outismo i nos ta hopi gradesido na dje ku el a disidí ku e ta bai ta nos embahador. Den otro palabra, e ta bai ta nos kara i e persona ku ta bai karga e mensahe. Pregunta? Ah, promé ku mi sigui, e e bo aba puntra di e e gastonan. E gastonan nos a hacer un compromiso cu gobierno cu nos ta bay nos ta bay genera e fondonan necesario ya cu ta un un pa bisa un cooperacion entre un NGO y gobierno. E estudio nos no sa ainda cuanto te costa, ta na e momento cu e ehecutivonan di Autism Speaks, expertonan bin Aruba y reuni cu e gruponan, nos lo por haya un idea, pero mientras tanto nos a compromete caba cu nos ta bay haci e fundraising necesario y pa esey nos lo mester di atrobe e palabra magico colaboracion di henter comunidad, pasobra tur e proyecto aki ta a base di colaboracion. Manera mi bisa kada análisis ta basá riba e kondishon lokal. Te menta na momento ku e ekspertonan Andy Shee i Michael Rosanoff yega Aruba i papia ku e grupo di trabou, nan lo por haya un idea kon fásil òf kon difísil e ta pa por identifiká e personanan ku tin outismo, pasobra nan ta varia. Nos tin un idea, nos tin un estudio di prevalensia preliminar ku dòkter Van Balkom a hasi, ku ta ta papia promé di 1%, despues mei por siento. Sin embargo, loke dòkter Van Balkom a konkluí ta ku e persentahe na Aruba ta meskos ku lokual tin na Merka I ta descubriendo tambe cu na Asia e ta mescos, na Sur America e ta mescos, ke men e ta e cantidad ta hopi. Nan ta papiando di un riba 88, despues el a baha riba un riba 56, awor ta tin hasta miedo ke por ta mucho mas. Pero nos no sa concretamente na Aruba, ke men p'esey e analisis mester bin. Ok? Danki. Hubentud y Labor, Minister di Salubridad y Deporte y tambe Minister di Educacion, señora Michelle Hooyboer-Winklaar. Pa awe tardi nos anuncia otro paso importante mas den desaroyo di autismo pa Aruba. Ta asina manera cu nos a anuncia algun siman pasa cu Gobierno di Aruba, den cuadro di tres ministerio cu ta trahando conhuntamente pa asina nos por yega na miho desaroyo pa locual ta trata autismo aki na Aruba, a aproba via di Conseho di Minister e apoyo na Autism Speaks, cu ta trahando hopi di cerca cu Fundacion Autismo di Aruba, pa asina nos apoya e organisacion aki pa bin haci un analisis nacional riba e situacion di autismo na Aruba. Ta asina cu e noticia aki naturalmente ta uno hopi alentador, pasobra cu e ta pas tambe den e maneho di e gobierno aki, pa asina nos por haya data, nos por haya stadistica di e cantidad di personanan cu tin e condicion neurologico aki particular aki na Aruba. Y for di esey, algun siman pasa nos a anuncia e apoyo di gobierno pa cu e estudio aki. E apoyo di gobierno den e caso ey lo consisti di parti di departamentonan cu ta resorta bao di e tres diferente ministerionan. Nos papiando di Volksgezondheid, nos papiando di Directie Onderwijs, di parti di Departamento di Asuntonan Social, algun NGO's, por ehempel e Fundacion Autismo mes tambe aki na Aruba, na unda cu lo contribui cu informacionnan, estadisticanan necesario pa asina nos por tin e analisis nacional haci riba autismo na Aruba. Banda di esey, mi mester menciona cu e analisis aki na un cierto momento lo ta mara na un strategia nacional. Anto pa tal motibo awe nos a yama tambe, mi ta kere importante pa medionan di comunicacion ta na altura di esaki, ta asina cu World Health Organization a recientemente a pasa un resolucion na unda cu paisnan cu ta asocia of paisnan cu ta miembro di World Health Organization lo ta raportando, mescos cu por ehempel den Kinderrechtencommissie of Mensenrechtencommissie, lo ta haciendo raportahe na World Health Organization riba e situacion di autismo pa Aruba. Bisando esaki, Aruba como parti asocia tambe, como miembro asocia di World Health Organization, lo ta raportando tambe na World Health Organization, cual ta haci nos mas responsabel y ta pone nos riba un plataforma di raporta cu un scrutinio mas responsabel pa nos pais. Pa Aruba, esaki naturalmente ta un bon noticia, pa motibo cu nos lo bay cumpli cu cierto requisitonan cu finalmente despues di un raportahe lo bini beleidsadviezen, anto a base di esey bo por continua cu bo plan nacional. Den e resolucion aki, mi ta kere lo ta importante cu e Aruba na momento di raporta bo ta haci esaki den un forma integral. Bo ta haci esaki hunto cu e departamentonan di educacion, bo ta haci esaki hunto cu e departamentonan di salud, bo ta haci hunto cu e departamentonan asuntonan social, pa asina bo por yega na un raportahe integral pa Aruba den momentonan aki. Y pa tal motibo, awe nos ke anuncia cu hunto cu e tres ministerionan aki nos lo instala un comision, un working group cu lo ta esun cu lo ta preparando e informacionnan aki pa asina por yega na Estrategia Nacional di Aruba. E working group autismo aki lo ta esun cu den e diferente areanan di trabou ta treciendo e informacionnan na mesa y pa finalmente nos por yega na un raportahe completo pa Aruba na un cierto momento na World Health Organization. E working group aki, un biaha mas, ta esun tambe cu lo ta apoyando e Fundacion Autismo Aruba pa asina na momento di haci analisis nacional por prepara e diferente datos, por prepara e plataforma pa asina cu Autism Speaks por haci nan analisis na Aruba. Banda di esey, un tarea importante di e working group despues di analisis aki ta pa traha riba un strategia nacional con pa bay om cu autismo na Aruba. Strategia nacional aki lo consisti, uno, manera cu nos a cuminsa awor aki riba analisis nacional, riba e cantidad di persona cu tin. Siguientemente, crea awareness den nos comunidad, den con pa reconoce, por ehempel, ya for di un edad hoben, muchanan cu tin e condicion neurologico aki, tambe maestronan, educadornan, mayornan, lo mester haya mas informacion riba esaki. Y pa tal motibo, pa nos siguramente ta un stap mas den direccion pa locual ta trata e situacion autismo aki na Aruba. Siguramente nos kier gradici tur esnan cu ta bringando tur dia. Seguramente Fundacion Autismo Aruba, cu pa varios aña caba ta treciendo punto aki padilanti, creando concientisacion aki na Aruba, den sector aki, y poco poco nos ta yegando mas cerca, cual ta e stappenplan con bo ta bay deal cu autismo na Aruba. Un biaha mas, analysis nacional, despues bo ta papiando di un strategia.